Hæ, ég Arnmundur Bachmann og ég leikar einnig við Þjóðleikhúsið. Ég vissi því að það var búið að setja upp þessar fínu, fínu græjur hérna upp í Þjóðleikhúsið til að gera eitthvað í öllum þessum faraldri, þessu blessaða ástandi sem okkar litla þjóðfélag í. Og mér langar að sýna ykkur hvað ég búin að vera að gera. Ég sem sagt búin að vera bara að æfa röddina mína heima, en fyrst og fremst gítarinn, ég alls ekki vanur gítarleikari. En mér finnst þetta eitthvað svona fallegt tímabil. Mér finnst við hafa tækifæri til að leita aðeins inn á við og mögulega heimurinn kannski aðeins að tósa í taumana hjá okkur, kenna okkur að slaka á. Því við höfum ekki verið megnu að gera það sjálf. Þetta lag heitir Ævintýri og sem sagt að plötunni Rekkjusvín. Fyrst sungið af kollega Eggert Þorleifssyni. See.